Praise the Lord, Hallelujah. Adi Kristoni takute buku song Luke chapter 24 verse 45. Jisu oro borokno bwkha kiyok le mane chungnugo. Elabak ni kogrokno borok rombui manatui ke Jisu apru borok ni bwkha kiyok re rekha. Kristoni takute buku song elambak ni kokno bujina ni bagai. Subra Jisu no kaham ke saimana ni bagai. Kaito no kaham ke Shinani bagai Subra Jisu ni coba tu sara ceng abo English manya. Nadi Subra Jisu ketui ni tangai baca pro bo sagirok ni tani pai nukjaka sagirok bai kok salaka. Afro sagirok ni bwkha mutup jakai tongo tamni bagai ke kirima bai kuplung wana ma bai kuplung pia ceng tini oronugo je Jisu borok no tama khairika borok ni bwkha no kiyok rekha kaito ni kokno rombui manna bagai elambak ni kokno rombui manna bagai apru chungnugo Jisu Kristo borok ni bwkha no kiyok remani ulo bo kaito ni kokno borok no sanani chengkha apru bo kok borok no sukrubui sanani chengpru apru gangake o chonghorok ni bwkha kiyokha apru borok akok thai rok no rombui nemankha borok akok rok no borok bujui nemankha abon bagi Kristo ni takuk tai bukuk song padi chengbo Subra Jisu ni thani suri san laiwano jeno chengbo akaito ni kokno kaham ke buji nei manate chengbo kaito ni kokno kaham ke romui nei manate chengbo o Jisu ni kokno bwkhawo tonai sal brum brum chengbono muito khlai bini gana o ke tongai manna bagi tai bini gana o ke tongai shaitan ni yakni kati ui tongai manna bagi padi cheng Subra Jisu ni thani suri leno o Jisu chengno हमारी खाइदी चिनी बखानो कियो लुरुदी निनी कक थाइनो बुजुई मानानि बागै जोंनो चुबा चुब खाइदी नै पादिसन सुरिलायनो काइटर नरक जतनो हमारी खलाइथुं आमेन